people, welcome to Shifting Gears, and you can notice with me I have the 2021 Mahindra XUV 700. आप सभी को ये तो पता ही है that Mahindra makes some of the most authentic SUVs here for the Indian market. इस नए XUV 700 की कीमत शुरू होती है from rupees 11.99 lakhs, and the biggest talking point is that this all new XUV 700 is not a poser. इस गाड़ी के साथ आपको ऑप्शनल ऑल व्हील ड्राइव हार्डवेयर भी मिलने वाला है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अबाउट दी ऑफ रोड कैपेबिलिटीज ऑफ दिस न्यू SUV। तो चलिए लेट्स चेक आउट व्हाट इज दिस कार केपेबल ऑफ, और क्या आपने ये गाड़ी खरीदनी चाहिए इफ यू वांट टू जस्ट वॉन्डर अराउंड दिस कंट्री एंड वांट टू गेट क्लोजर टू मदर नेचर। XUV 700 के डीजल ऑटोमेटिक वेरिएंट के साथ आपको ऑल व्हील ड्राइव हार्डवेयर मिलने वाला है। टू एक्टिवेट ऑल व्हील ड्राइव फंक्शनैलिटी आपको एक बटन दिया गया है टू द राइट हैंड साइड ऑफ द स्टीयरिंग व्हील। ऑल यू हैव टू डू इज प्रेस इट एंड यू आर गुड टू गो। द फर्स्ट थिंग दैट वी आर गोइंग टू चेक इज आर्टिकुलेशन। अगर आप बहुत ज़्यादा अनड्यूलेटेड ट्रेल्स पे इस गाड़ी को चलाने वाले हो, एंड वी विल सी हाउ द ऑल व्हील ड्राइव helps the car gain better traction. So check it out. You can easily approach uneven roads, uneven trails. और ये जो all wheel drive है, even if one of your wheel goes up in the air, it will allow for better traction on all the wheels which are touching the ground. Now have a look from the inside. All you have to do is feather the accelerator pedal. आपको एक steady throttle maintain करना है, and the all-wheel drive system will ensure that you get good traction to just move over such rough road trails. आज हम hardcore off-roading तो नहीं कर रहे हैं, but we are demonstrating how capable this new XUV 700 is going to be. The approach angle, breakover angle and departure angle for this class of SUVs is more than sufficient. इससे ज़्यादा hardcore situation में शायद ही कोई कस्टमर अपनी ये XUV 700 चलाने वाले हैं। Check it out. If you are going out on trail drives, there is a chance that you encounter quite a few logs in your route, और उस सिचुएशन में भी यहाँ पे आप देख लीजिए ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी अच्छा है, and the XUV 700 can easily move over such difficult terrain. Now have a look from the inside, from the driver's point of view. आपको ये गाड़ी चलाते समय ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। ऑल व्हील ड्राइव एक्टिवेट करने के बाद all you have to do is be careful with the throttle, approach and depart carefully from such obstacles or on such trails, and this new XUV 700 all wheel drive is going to be capable enough for you to have some fun. जब आप इस गाड़ी को ट्रेल्स पे चलाने वाले हो, it stays well in your control. You just have to be careful because this is a monocoque SUV. ये ज़्यादा अब्यूज़ सह नहीं पाएगी, बट ऑल सेड एंड डन इस प्राइस रेंज में ये सबसे केपेबल SUV है विदाउट एनी डाउट। अगर आप ट्रेल्स पे ये गाड़ी चलाने वाले हो, इफ़ द ट्रेल इज़ वेरी नैरो एंड इफ़ यू हैव टू सडनली ड्राइव ओवर अ स्टीप बैंक्ड सेक्शन ऑफ द माउंटेन, चेक इट आउट। ये XUV 700 काफ़ी आसानी से ऐसे सिचुएशन को भी हैंडल कर पाएगी, and all you might need for hardcore trail driving is better rough road friendly tires. जब मैं इस banked section पे से ये गाड़ी चला रहा हूँ here at the all wheel drive experience track, check it out. All I have to do is manage and maintain the steering wheel, take a good safe line, and this XUV 700 is completely at home. The next demonstration was how good the ground clearance is, how good the suspension is, and how good the articulation is, how well Mahindra has built this new XUV 700. And although this is a monocoque construction, although this is not a hardcore off-road friendly body on ladder construction, ये गाड़ी फिर भी काफ़ी capable है। और अगर आप ख़राब से ख़राब रास्तों पे से इस गाड़ी को चलाने वाले हो, if you are going to drive over really bumpy roads, if the trail is really beaten up and you might lose traction again and again, this car is capable enough to drive over the toughest of terrain and take you to wherever you want to go, and you will not be stuck for long. Right now we are driving on a cemented patch with road focused tires, लेकिन अगर आप mud terrain tires का इस्तेमाल करोगे
ये महिंद्रा XUV700 काफ़ी केपेबल होगी and it will actually be much more capable than most of its owners are going to make use of it. Now from the inside, check it out. जब मैं इस bumpy patch पे से इस गाड़ी को चला रहा हूँ, all I have to do is maintain a steady throttle input. गाड़ी जो है काफ़ी आसानी से मूव हो रही है. I am not at all worried about the ground clearance because I can feel it as well sitting on the driver's seat that, you know, the car is managing it well. And every time that I was approaching and departing from over these bumps, एक भी बार इस गाड़ी का जो बम्पर है वो स्क्रैप नहीं हुआ. So you know, you don't really have to worry about the car getting beaten up if you take it for that occasional trail drive. The next demonstration was driving this XUV700 over a steep ramp, and it was fairly easy because this 7-seater SUV comes with hill hold control and hill descent control. So the engine has a lot of torque, this diesel automatic, so climbing over such a steep incline is not a problem at all. और जब ही आप descend कर रहे हो, you can just release the throttle and the car will roll down at a specified speed, so it will stay in your control. गाड़ी जो है ज़्यादा speed pick up नहीं करेगी as you are rolling down that decline patch. Here is a quick look from the inside driving over this ramp. You have to ensure you know your line well, और जैसे ही आप एक line decide कर लेते हो, maintain steady throttle release नहीं करना है आपको, so that the car keeps picking up pace. Otherwise your momentum is going to break, and then even with that hill hold control, the car might struggle if you are, you know, in the middle of that incline, and then while rolling down, all you have to do is just tap that brake if you think you are not feeling safe, but the car will ensure that it rolls down safely at a slow speed. So guys, what do you think? क्या आपको लगता है महिंद्रा की ये न्यू जनरेशन XUV700 ऑफ रोड केपेबल है या नहीं? Do you think you will buy this new SUV and will you take it off-roading? Whatever is your opinion, let us know in the comments below. अगर आपके और कोई सवाल हैं इस गाड़ी के बारे में, you can ask all of that to me. I will try my best to help you out. Do check out the other videos which we have uploaded about this XUV700 so that you can make an informed car buying decision. Till next time, subscribe to the Shifting Gears channel, press that bell icon, always drive safe, always wear your seat belts and follow those speed limits.